Ka. Dan wajib zakat harta perniagaan itu apabila sampailah nisab qimatnya, harganya dengan emas atau dengan perak pada akhir tahun. Nah, maka zakatnya itu rubu' usyur qimatnya. Lagèe nyan cit. Jadi untuk harta perniagaan, zakeuet jih, meunyoe ka troh harga harta tanyoe nyan, kadar troh nisab meuh. Harga péng tanyoe atau ngon barang ukuran ka ukuran nisab, nisab meuh. Watèe tahitong péng ngon barang, omset tanyoe, nyan jumlah péng tanyoe ngon barang harga jih ka troh ukuran 29,09 mayam meuh. Nah, atau 20 miskal meuh. Ka troh dum nyan ka wajéb zakeuet. Ya, atau takira ngon perak. Nah, jadi meunyoe meunan, zakeuet jih padum sama cit, rubu' usyur, seperempat dari sepersepuluh.